Tapu moha moiofo. Moi fui rupe oi otu tonga. Holo pe mua ho mea, kai whakahoko atu, ai whanonga tu ani. Whamore pe mua, kai tuku ke whakahoko atu si o toki I KAKALA hingoa, a hoto ka kei mo hoto whonga. Ko hoku hingoa ko Maluhola, Kalina, whaoniteni o loto mua, Felemi lawaki. Koe kulere mai me he KOLO KAKALA, hala manga ono, pea moi funga kere amaka. Ko hoku tau hongo fulu maua eni, pea neongo ne whai tutuuni ai taiha mai, o to o whakatou osi atu e kuhongo mātu a, he ngahi tau lahi kua Malie watu, ka o kune tau pa ki aki ai whine motu ani, hawha e fita mo tōnunga, I e mea kotoa pē, ke neohi hake au I e mo ui lo tolu. Ai ako whakaata mai, whakasino, kai mea te pū, koe lotu, mo ui aki ai wholofola. Ko hoto ka ke I tau olunga, koe whau. Na e tā mai me he api ko hila ki tapana, o tatao pe whakalanu he whanga, ko muina hafu, ka koe tupuanga o eku whanga kui I tataka motonga. Pea tohi whe unu mo lalanga e he eku whanga whae, me funga si a moka I he KOLO KAKALA. Ko hoku no loto, ka hoa, mo e wesa, koe pulu kafa na e tā, pea whi mai me e sei o le puha, funga sai o ne, o fungani aki ai pā ua, ne ukufi, pea whakasansani I mai he eku whangata mai, me he vai si o ata. Ko hoku pule o to, mo sei, koe ao hei lala eku whanga whae, o tui whakamanulua, moi foi whakaotusia, na e tori pea mohi, o whakawhalau mai me loto vee o tau whaahau paki moi toi. Iwe, kai whewhe, me he kolo mua, tataka moi tonga. Ke u lau kau aki mo whakamani I a aho peheni. Ko hoko Fasi tau olunga, koe whauia a malukawa o e KOLO KAKALA, kone mamao atu. Pea Fakahaka ia e eko Puna ke, Seini Kivalu Kaufusi, tua o whātu.